O cunto 'e ll'uorche. Nc'era na vota nu guaglione 'e nomme Antonio ca viveva cu 'a mamma Masella e p' 'e ssore. Nun faceva niente p' 'a famiglia e 'a mamma p' 'o fà 'mparà a crescere 'o mannatte d' 'a casa. Antonio nun sapeva arò eva ì e cammenanno cammenanno arrivatte a na caverna 'e n'uorco. St'uorco era veramente bravo, se senteva sempe 'a sulo e faticava fino 'a sera a tardi. Antonio allora addummannatte si puteva stà cu chist'uorco e l'uorco dicette 'e sì, cuntento d' 'o fà stà. Ma Antonio passava 'o tiempo 'a sulo tutto 'o juorno, 'ngrassanno e senza move nu rito. A nu certo punto accuminciatte a sentì 'a mancanza 'e casa, accussì 'e chirette a l'uorco, Uorco, pozzo turnà 'a casa? Me sengo triste ccà sulo tutto 'o juorno. Ma comme pozzo fà pecché mamma mia nun me face stà si nun 'a pozzo mantene? L'uorco, siccome sapeva che era 'a solitudine, a malincuore ce dicette 'e sì e siccome era veramente gentile, ce dette nu ciuccio dicenno. Chistu ciuccio è speciale, mo te 'mparo na formula magica, ma nun 'a dice fino a quanno nun è arrivata 'a casa. Na vota arrivata, dice 'a formula e mammeta te face sta pe sempe cu essa e p' 'a famiglia toja. Capito? Antonio dicette 'e sì e se 'ncammenatte. O guaglione però era curiuso e allora dicette 'a formula mentre steva cammenanno e scoprette che 'o ciuccio puteva sputà oro. Antonio fu cuntento assai 'e scoprì 'a cosa, ca nun vuleva l'ora 'e turnà 'a casa. Però se facette notte e 'o guaglione era stanco e affamato. Accussì se fermatte a n'osteria pe s'arripusà e mangià e lasciatte l'asino a l'oste. Ordinatte na grande cena pecché sapeva ca puteva pagà pe l'oro d' 'o ciuccio. Quanno l'oste steva addumannanno pe pavà, Antonio rispunnette, 'O ciuccio ca tengo po' sputà oro, abbasta ca dico na formula e isso 'o sputa subito. E comme a nu stubbeto, Antonio dicette pure 'a formula. Ovviamente l'oste, addritto e allebrato, scagna 'o ciuccio magico cu uno normale e Antonio 'a matina doppo se ne vace p' l'asino sbagliato. Quanno arrivatte 'a casa soja, Antonio se crede ca po' fa felice 'a famiglia e prova a avè l'oro da l'asino, ma nun ce riesce e capisce ca l'oste 'ha fatto fesso. Allora 'a mamma 'o caccia n'ata vota d' 'a casa. Accussì Antonio turnatte arò l'uorco e venette cazziato, ma l'uorco era bravo e 'o perdonatte. Antonio vole sempe turnà 'a casa, accussì l'uorco ce dette nu fazzuletto magico e ce 'mparatte na formula magica, dicenno. Me raccumanno, sta vota nun dice 'a formula fino a quanno nun è arrivato 'a casa. 'E capito? Antonio, curiuso, dice 'a formula p' 'a via e scopre che 'o fazzuletto po' fà cumparì diamanti. Antonio fremeva pe turnà 'a casa, ma è stanco e affamato e se fermatte n'ata vota all'osteria. O guaglione ordinatte na grande cena e l'oste 'o servette. Quanno l'oste addummannatte pe pavà, stavota Antonio rispunnette. Pavi in diamanti rimane, va buono? L'oste rispunnette. Ah, benissimo! Allora v'offro vino a vuluntà. Antonio fu cuntento e bevette fino a che nun era 'mbriaco. Allora l'oste addummannatte n'ata vota. Allora, arò stanno sti diamanti ca me vulisse dà rimane? Famme vedè. I' nun 'e pozzo accettà diamanti si nun 'e veco prima. Antonio, 'mbriaco, rispunnette, Mo t' 'e faccio vedè. Antonio facette vedè che 'o fazzuletto faceva diamante pe na formula magica. L'oste dicette ca jevano bbuono e quanno Antonio jette a durmì, l'oste scagnatte 'o fazzuletto magico cu uno normale. O juorno aroppo, Antonio turnatte 'a casa soja. Ma 'o tovagliolo nun funzionatte e venette n'ata vota cacciato. Antonio turnatte aro l'uorco e l'uorco 'o perdonatte n'ata vota. Comme sempe Antonio vuleva turnà 'a casa e l'uorco ce dette na mazza e ce 'mparatte n'ata formula magica. L'Uorco sapenno ca Antonio se fermava 'a locanda e l'oste 'o faceva fesso n'ata vota, isso dicette a Antonio. Me raccumanno, chesta è l'ultima vota e 'a dice ca tiene sta mazza e na formula magica sulo a l'oste d' 'a locanda. Capito? Antonio dicette 'e sì e se 'mparatte. Quanno se fermatte a l'osteria, Antonio dette 'a mazza a l'oste e ce dicette tutte cose. L'oste, logicamente, dicette 'a formula pe vedé che putere teneva 'a mazza, ma 'a mazza accuminciatte a ruvatte senza se fermà. Allora l'oste dicette a Antonio si puteva fa fermà 'a mazza. Antonio rispunnette. 'A pozzo fa fermà sulo si me dai n'ata vota arreto 'o ciuccio magico e 'o fazzuletto magico. L'oste ce 'e dette arreto, ma 'a mazza continuatte a ruvatte fino a che nun murette. Accussì Antonio turnatte 'a casa p' 'a rrobba magica, addiventatte ricco, putette sta p' 'a famiglia e 'a putette mantenè, se spusatte e facette spusà pure 'e ssore soje, campanno felice e cuntento.